Chilevet 'meus vat da son safarus ur bombard. Bombard a zo Mari a wer iwel dizoursi. Ur strollad safar hag zo a Zanzibar, un enezenn hag un Tanzanie, zo bet pedet e Klegereg aveit festival Bombard-Nagal. Daou tri blez zo, oe, un tolsañ ur boeson gete, setu gant perak emaint war ar blez-mañ amañ. E 2009 on bet souezhet ober traoù ken brav gete, enfin atav me kav brav hag aes a-walc'h d'ober. Un achiment bezoù pegement a gilometr zo etrezomp-ni, mais on eus kejet founnabl, founnabl ha founnabl, ur pleustradeg hag e voe mat a-benn. Bon, setu aes d'ober, bourrapl, setu. I think it's very fantastic because I found out that there is something new born in the world. An estlamm pegen ker eo. Me gav din ez eus un dra nevez deuet d'ar bed. Ur seurt sonerezh nevez. Biskoazh n'em eus klevet kement-all. An doare da seniñ asambles gant ar sonerien amañ. Un dra bennak nevez zo deuet. Ma vefe un bennak o selaou e lârje Waou, petra eo ? Lañset un ton, emañ zo deus Breizh, ha goude klevet un ton tarab. Pe lañset an ton tarab ha goude un dra bennak disheñvel eus Pondi. Ha goude al lusk, goût a reoc'h, al lu zo brav, an ton zo brav. Ar benvijien gounel, kaerder ar benvijien gounel, ken, ken brav. Santet e vez. Un diskuizh brav diouzh an traoù modern, plij a ra din kenañ. Plij a ra din klevet binioù Bro-Skos p'emaon o seniñ gant an oud pe klevet ar bombardoù. Ha em c'hreiz en em santan ken ken. Er bagad ar an travezioù skrivañ, ur bagad zo ur strollad klasel, hein, dans sens de ouiat, rar an travezioù skrivet penn-da-benn, deus betek traouidjev ar repartition de d'obir ha dural voce bras an tra hag Marsin a-drugarez dezhe on eus soñjet just a-walc'h son a un ton ha gouarn un tamm amzer d'obir d'obir mosañ d'obir bout un tamm frankisoc'h 'vel Ile jinsi ya zile melodi zetu njia zetu zinavyokwenda. Utakuta kuna Ma selaouez an uhusiano tonioù dam, mkubwa sana an tonioù kama kozh, nyimbo e ambayo kavi tonioù tulipiga tost ouzh Asha Acha e Reja. Na kuna, kuna nyimbo ambayo Tonioù all zo bet walituletea roet deomp wao gant ar wametupa Vretoned, tupige. hag o Na deus hii ndio sikoret ikatupa ac'hanomp da kompren rahisi o sisi sonerezh. kugundua Ha kufanya neuze kitu hon eus ambacho gellet kidogo skrivañ Samaki upewe, samaki upewe, samaki upewe. Kama ulifanya, samaki upewe. Kama ulifanya, kama ulifanya, kama ulifanya, samaki upewe. Un, deux, un, deux, non, trois. One, two, three. This instrument called kanun. Ar benveg-mañ a zo anvet kanoun. Un dra bennak a zo amañ hag a vez graet Europ anezhañ. Heñvel eo ouzh touchennoù du ha gwenn ar piano. There is Met amañ, gant ar benveg-mañ, e c'helloc'h kaout muioc'h a notennoù. Kard notennoù zoken a c'hellit kaout. Ia. inside. Yeah. So the Udi, by tradition, An oud is en ur like sonerezh en eus ar Western memes plas hag ar piano e sonerezh ar Western c'hornôg. music. Neuze So zoken ma if sonez you gant ar play violon, violin, you gant ar can only kanoun, have pe ma the kanez, same, you e have rankez to goût un bit tamm of oud abalamour ma 'z eo tad ur the sonerezh. music. Sonerezh Gonel eus bro Wened zo, zo toster ouzh, ouzh sonerezh Zanzibar eget sonerezh, sonerezh bro Skos. Ar gamoù, al luskoù zo toster. Hii zumari ni chombo cha An zamani zoumari sana. mañ 'm eus bet digavaz a kozh, hag en eus bet anezhañ digant e dad, hag emañ digant e dad, ha digant e dad, ha digant e dad c'hoazh. Nayo naendelea nayo. Zumari ilikuwa inapigwa zaidi Sonet e kwenye veze mambo kalz an ya zoumari da gas kuet a sperejoù fall, mambo ya mashetani mashetani hivi kwetu. ha sonet e veze ivez Na en pia eureujoù kwenye shughuli pe za c'hoazh evit an eost. harusi, labda kuna mavuno. C'est ça. You have the fifth, perfect. Pell amzer zo ur vombard oe tost dre ur zoumari. Ne oe ket just re, met a-gaoz d'ur a-gaoz bagadoù hag all, reut he dam d'ober bombard just re. Now you are a doctor. Doctor. Dastumet n'eus kalz a, a istoer a ur vombard pe sonerion, pe n'eus oe greit ur vombard, tamm koed, un enchaîne. A-gaoz de, de radio pe un TV ne gleuvan ket même tra pe un tud kour gleue de kant blezo. Ha setu perak kalz a dud pe gleuvan ur vombard pe ur binieu int soñj fall eo n'eo ket just. Met 1900 da budget pe tri budget, just oe avetin. Marse moyen de ganin? You can sing? Sana fundi huyu hapa fundi. Yeah, kombo unipe mapesa yangu eh. Kombo eh, kombo unipe mapesa yangu. Mimi najisikia vizuri sana. Eürus on, kustum e oan da seniñ gant an zoumari bedig a va zadoù-kozh, ha bremañ 'm eus un zoumari nevez hag a-demañ e c'hellin seniñ gwelloc'h gant ar re all war ar strollad Safar. Neuze on eürus e doun va c'halon. Pia nitakwenda kujaribu na hii kupigia mashetani kama Mont a rin ivez da seniñ gant ar gwall sperejoù, evit stoliañ. Ha ma plij ar gwall sperejoù, neuze e sonin dezho c'hoazh gant hemañ. Love is very dangerous. To love is, you know, it's nice, but love is something. Mapenzi mazuri yakikubali, lakini hatari kukataliwa. It's like somebody is going to the coconut tree. You hear somebody singing. Amañ neuze e oa bet krouet ur groupement, groupement culturel breton des Pays de Vilaine, evit bodañ tout ar pezh a oa bet enrollet 'ba ar vro. So here, this those desk is to to gather all the records of all the country of of Redon. Oh, the big bang. Bego! The same. It was not tuned. It's better than this. It was not tuned before. Huh? It was not tuned. Yes. The Zumari, the Bombard. In 50 years, a lot of film, of E film korf changed. 50 vloaz ez eus bet In ur some bern way traoù it could be cheñchet. good things, Diouzh un another tu way e c'hell bezañ it could be traoù mat, bad things. met diouzh un tu all For traoù the bad fall-kenañ things, ivez. it means Evit an traoù fall, amañ oa avel ouzhit, destroyed begoù. Met tout all ar the skeulioù disheñvel hon eus dilezet hag e oant heñvel ouzh o mod da ganañ ha da seniñ. Ha dilezet hon eus tout. Met krouet hon eus ur But bern traoù we nevez. create a lot of new things. I'm not playing Zumari. Ne sonan ket gant an zoumari, met goût a ran tout an tonioù abalamour m'emaint touez an dud. When things Hag e Zanzibar pa vez festoù, vez ket dimp da vezañ pedet da vont. Ma 'z eus un eured, marteze un degru pelloc'h, e c'hellan mont. or the Ha other klevet. But I know I'll go there to the wedding you hear, or if they are healing. Pe ma vez So this stolierez. how we inherit, we put Mod-se in, e teu an hêrezh. Barzh ur c'halon, hag ur spered, hag ez a d'ar vugale. E mod-se e kustumomp gwareziñ an tonioù. Met bremañ n'eo ket evet ken. Bremañ omp deuet da soñjal penaos diwall ha gwarez. Bremañ e stagomp ganti. Ar soñj a zo a-benn tri bloaz amañ bezañ gouest da zastum ha da skrivañ tout an tonioù kozh. Old stuff. So about Begu, what about the sound? Begu is like we are in the like the même position. So yeah. Un petit peu canone campagne, un petit yeah. peu low. Low. Okay. Begu, un petit, yeah. Oh, Begu, so solo. No. Begu higher. Okay. Solo. Nice. Braz ili sana very sana braz sana Tugar braz. And mon ami c'est Rafiki Rafiki Wengo. Non, c'est en Bretagne. Va mignon. Va mignon. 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 Marpiche da da Chomler. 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 Da Chomler Marpiche. And then okay. Da Gahun Dahun. Di sini namanya trompet. Indonesia trompet. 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 Itu balaban. Hah? Balaban. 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 Bu bombardi? This is Zanzibar. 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 Bu zurna, bombardi, bombardi. Ah, zurna. Ah, sama. Sama trompetnya. Hii kwetu tunaita tanda. Zumari ya tanda. Zumari ya tanda. Okey. Ona bakayım. Al sen de buna bak. Itakuwa spidi. Yeah. Okay, from the beginning again? Un liadenn an eus un tamm bezou bezou lodenn hag eus diaes d'ober, mais dre vras n'on ket tamm lakam. Je me des simple a wel. Hag el bout un ton a vremañ, enfin un ton hag ur vro-mañ. Ya, nuanche, liang un ton d'un drou lakam, deux en salle, en si campagne tamm un trev hag je tu gober trav nevi. Ar sonner zo beber pamosin, c'est de la redé. Tchemir Trabidja, une tamachi pepler avec Kourien, un dra nevi. Before tiriram, tiriram is solo me. And then you. After when you play, tiriram, pararam, pararara, when they finish, it's solo Rajab and Jeff. We divide two parts. And then when Jeff finish, we go back to the beginning to the end. To complete? benviji de, zo barsañ o deus muioc'h a possibilité mar kerez hag GEL mounet pelloc'h gobir trabidja tivel nani oui il change un tamm ur skeul de ur skeul mais il tichen genton tamatam lakam si bémol si naturel hag etre en dub zo war un dra de ni non chet miem dre me change tud hag un Europa ne glev chet an dra-se. Goethe avec klevet trev ha ni ne glev chet. Elle, elle son horaire a vro India bezou trabidja ar son horaire a, ma, ni basse ital eb djelev we, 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 une note neuve hag nana mem chat. Mais ou deus kampen un trav aveit dom, on zan pas chemensan, mais dre vras un tamatch ur sort. Ya. Is something fantastic. Un estlamm eo. Ar sonerezh hengounel gouzout a reoc'h a zo a-bouez kenañ-kenañ. Ya, reiñ a ra deoc'h nerzh, joa, zoken ma n'ouzon ket an tonioù e vez diskouezet din penaos dañsal. Ha dañsal 'ran. Je trouve que c'est très très fantastique. Nzuri sana, nimefurahi sana kuwa hapa na nashukuru. Yani naomba watu wakija hapa Britania, safi sana. Merci beaucoup, Trugere. Ji zo deiz avait labour genom, amni avait labour gete. Ji o deus plega genom, amni de blegañ gete, vraiment, te ouiat penaos penaos djer en trav dion. Habari gani? Ah, Très bien. Unan eus lec'hioù pennañ Zanzibar eo amañ. Amañ ec'h errue tud a bep lec'h war bigi daou. Zanzibar a oa a-bouez evit ar c'hoñvers. Ar sonerezh zoken a zo en em gavet dre amañ. Kustum a rae ar varc'hadourien kemer madoù e Egipt pe Sina hag e teuent gant bigi dao, kaset gant avel an Islam. Hir amzer e vezent war vor. Tri miz, setu m'o doa graet o soñj paeañ muzisianed. Pal ar skol eo miret ha kas war-raok sonerezh hengounel Zanzibar hag ar broioù dav. Un eus hor gwellañ studierien, hag a zo ivez unan eus ar vuzisianed wellañ bremañ, a oa deuet amañ da studiañ piano elektronek. Met goude e oa en em droet war-zu an oud. Kinnig a reomp d'ar re o deus c'hoant da studiañ sonerezh hengounel pe un nebeutoc'h. Ar skolidi amañ 'deus ar chañs da gaout fichañs d'ober un dra all get ar sonerezh-mañ. Ar sonerezh amañ zo evit labour, evit ar skolidi ur vuhez ur vuhez all eo labour get ar sonerezh. Get touristed, get modern tarab, get ostalerioù, get kalz kalz a draoù amañ. Deus chet skolier arall e er Zanzibar. Down Country Music Academy zo zo ur skol tchotañ er vro. Labour d'ober zo zo dreist. Comme ça, elle va attendre. Hello. Please, venez. Alafu kumbuka pumzi zako zile vipande vipande. C'hwezh a rez hag e tennez da alan war ar memes tro. Vuta pumzi. Diskenn da zorn fas da kenoù, gwelet a rez ? Dav eo e vije ken uhel ha da c'henoù, ma c'hwezhez el lec'h mat ne gil ket. Dalc'h war da gof. J Zarl ger Ruez de leur ede Darlmat durant J begou da zispegetom tudzu hag el Ruezain durant une antiruriat ep trois rebat. Grâce à Sueus. Non chome suek me ouie we sonorion mossin tro rebet de sonorion e Nepal be sonorion mossin i Kreinos en Afrika bezu sonorion rel hag hag oui gobir de rel leur son mossin. Mais en deus displeget penaos penaos veze dechka un tamm papir Ruezagn a gontagn namzir bas tramave penaos ur follenn papir i vouljal dirak dirak i ivek dans sens farsus. Zote zumari zote kwa hapa An holl zumarioù, an holl, amañ, war enezenn Unguja, a vez graet ganin. Babu yangu mimi amefariki. Marv eo va zad-kozh pell zo, met desket en deus din seniñ zumari e 2002 hag ober anezho e 2003. Akanifunza kutengeneza hizi zumari toka mwaka 2003. Up to here, I'll use for this. Okay? Na kabla ya hapo nilikuwa naipenda. A-raok seniñ zumari e reent sonerezh ngoma. Kanañ ha c'hoari tamboulinoù hengounel a reent. Plijet eo din ar zumari, setu m'em eus goulennet digant va zad-kozh deskiñ din seniñ gantañ. Graet en deus, rak gwelet en deus e oa tomm d'am c'halon. Kwa sababu ninaipenda ndani ya moyo wangu. You have special thing, like maybe no? Your one finger. Yeah. But This the finger. distance, yes. And this finger. One finger between One two finger, fingers. excellent. Équidistant, en fait. Okay, you have finished. Ur labour mokour me lare. Dure nyanchat e kever bombard dure vraiment bezou turnir ge ge benviji a façon kampen mat rar entre zo kizel mat a gonzin dure levé penoz gun tam kouet bihan gun daladur kizel kouet bezou moyen d'ober bombard de eux et no façon ral de che tien bras mais ne verne son aura bras ur sort a dei de vous bras de nachiment. This is first group for Zumari for here. Emañ eo ar c'hentañ strollad zumarioù amañ. I saw their E Breizh 'moa gwelet o pagat, setu 'm eus bet c'hoant da ober memestra. Yes, maybe I get I'm listening your opinion. Selaouet 'm eus o soñj, ha staget on ganti. Opinion, maybe what can we do in order to enter this group? Te, an doare ma zonez an ton-mañ, ar skeulenn. Daout e diwall e vije penn-da-benn er memes skeulenn, an alc'hwezhioù, an triver kedoù, a-hed ar ganaouenn. Kwenye nyimbo. Ar studier a c'hell lâret pegeit 'mo ezhomm da zeskiñ. Gellet a ran kelenn piano elektronek da seniñ e-barzh ur strollad tarab modern. A-benn c'hwec'h miz e vo barrek, an hini gwellañ, sur ha prometet. Met ne c'hellan ket prometiñ dezhañ bezañ barrek da seniñ out goude ur bloavezh studi. Diaes-kenañ eo. E sonerezh tarab eus ur bern traoù da zeskiñ, evel ar skeulennoù. Er c'hornôg o deus skeulenn muiañ ha skeulenn leiañ hag ur guchennig moz ouzhpenn. Met e tarap eus ouzhpenn teir skeulenn ha 40. Hag e peus da c'houzout ober ganto. Dav eo dit santout ar sonerezh-mañ ha n'eo ket lenn hepken. An dalc'h eo gouzout penaos lakaat anezhi ez kalon. An tarab evit 95% deus outañ a gont istorioù karante. Tud e karante, tud dispartiet, tud o deus emañ an eil deus egile, pe a glask kaout karante ha n'eus ket tu. Metaforennoù zo e-leizh. Ur gompozerez eus ar c'hentañ eo. Skrivet he deus kanaouennoù e-touesk ar re vrudetañ, gerioù brav. Da soñj da beseurt poent eo en em gavet amañ ar Zoumari. Hemañ zo ur benveg erruet e Zanzibar pell-pell zo. Marteze eo en em gavet an tarab d'ar memes poent ? A c'hallje bezañ, a c'hallje bezañ. Abalamour an tarab da neuze a oa erruet d'ar poent ma oa ar sultan amañ. Hag ar c'hentañ laz tarab lec'hel oa bet krouet e 1905 met a-raok e vije sonet e palez ar sultan evel-just. Hemañ eo ar strollad merc'hed kentañ lec'h ma son ar merc'hed gant binviji. An hini kentañ e istor Zanzibar, Tanzania, Afrika ar Reter ivez, gav din. Lod gwazed o deus c'hoarzhet gwab ouzhimp. Hor c'hwi merc'hed n'emaoc'h mann nemet evit keginañ. Meur a strollad merc'hed oa a-raok. Met en holl anezhe ne rae ar merc'hed nemet kanañ. Ar baotred e azone gant ar binvioù. This is my grandfather. Hemañ eo va gourdanton, breur da'm zad-kozh. Bevet 'm eus pell amañ, ha va zad-kozh 'oa bet ganet amañ. Daoust ha va zad-kozh en deus sonet gant ar Zoumari amañ ivez pe war enezenn Unguja nemetken? N'en deus sonet nemet war enezenn Unguja, ne sone ket amañ, aet eo kuit ha chomet eo ahont. Kontant e vijes ma soñjent gant ar Zoumari amañ? Met n'eo ket deuet ganez. Deo, ganen emañ, digaset 'm eus anezhañ. Met abalamour d'ar c'hañv, d'ar peñse, ne c'hellan ket seniñ hiziv. Ni oa dirak ar vag aet da strad. War-dro 240 den a vije marvet. P'omp en em gavet er porzh er mintin-mañ e oa en em gavet dija keloù ar peñse. Familhoù e kañv zo e-leizh, n'eo ket dereat seniñ gant ar Zoumari hiziv. Holl ez on gant ar Zoumari? Goulenn a ra daoust ha seniñ a rit gant ar Zoumari. Ur seurt Zoumari. Holl e sonont gant ar Zoumari. Holl, holl! Holl e sonont gant ar Zoumari. An holl anezho a son gant ar Zoumari. Zoumari aon, Zoumari o bro. N'eo ket ar memes Zoumari. Hemañ ivez a son gant ar Zoumari. Hag hon eus sonet asambles. Bet on aon en o bro e Breizh div wech. Hag ar wech-mañ eo int-i eo a zo deuet da welet pelec'h oa bet ganet ar Zoumari. Sasa mara hii wao ndo wamekuja kutafuta lile chimbuko la zumari yangu ilitokea wapi na vipi. Wanasema kwa nini nyie hamkuweza kujifundisha zumari? Perak oa ket desket seniñ gant ar Zoumari? Au hamkupenda moyoni wenu? Hamkupenda moyoni wenu. Dislike to play. Ne blij ket dezho seniñ gant ar Zoumari. Abalamour er bed-holl n'eus nemet amañ, Zoumari. Evit amañ emaon-me. Ne c'hellit ket ankounac'haat. Plij a ra dezho klevet ar Zoumari en abadennoù stoliañ ha klevet ar Zoumari el lidoù, en eureujoù pe en abadennoù ofisiel, met ne blij ket dezho seniñ gant ar Zoumari. Ufungua kwa manamana kwa manajali kino natia leo na kesho, kesho kutwa atatia wenyewe, maana zamana hayuko. Zamana ndiye ndiye mwenye kilipo na kutilia mimi kino patwe matatizo hata moja ya kuja tatizo. Ar gwallsperejoù e c'hell unan en em gaout ganto en ur vale. Bale a ra war ar gwallsperejoù a oa war an douar, sevel a reont en e benn, ha stagañ a ra da gaout un doare iskis ha na veze ket gantañ a-raok. Kollet e benn, kontañ a ra n'eus forzh petra. Aze eo evel eo dalc'het gant ar gwallsperejoù. Neuze eo e vez prientet an tchano, boued dous, hag e stager da c'helver ar gwallsperejoù a zo en e benn. Mar deo unan posedet gant gwallsperejoù, penaos e vo soagnet? Sonet e vo o mundi da lakaat ar gwallsperejoù da zont maez e benn. Diouzhtu pa en emgav ar gwallsperejoù e lavaront o anv. Komz a reont ha lavaret a reont ar pezh o deus c'hoant, ha graet e vez. Goude e teu an den da vezañ normal en-dro. Pare eo. Haya, sasa bwana, wanauliza kwanza ni kisa gani ambacho walichoitiwa. Kwani nishaambia kwamba wamekuja wageni walikuja wageni wanakuja kuona hii ngoma hapa nyumbani, na wakataka kwamba lazima itakapopigwa ndindi lazima mutakuwa nyewe. Nimefurahi sana, labda nyie tu kama tukugizeni tena mmoja ndio mtima wetu si suguru. Haya, sasa tuwasikiliza nyie, si huko sasa hivi tushafurahi kidogo ili wapate wenzao na wao tuwashindikize. Me ivez zo gwallsperejoù en ennon, met sperejoù sioul, kozh-kenañ. Ne c'hellan ket paouez da seniñ. Ma paouezan e vin direkt kenañ ganto. En va jeu emaon gant leun a sperejoù en ennon. Ha ma teufe reoù all c'hoazh kontant e vin. E mod-se e sonin c'hoazh gant Azumari. Someone who is ill, you can be called to come with your Zumari and yeah. I like to call, okay. Yeah. By phone. Eli labouran me en un ospital, en ur grezenn psychologel, dresañ zo digredab avetain. El ma oe ur mekanik avait menet d'un dro en amzer paset, sellet d'ur un treu hag zo war bibrement e daouvil unek, semblera dresañ nous avetain zo gasoueus an dresañ. Le beutra servijer son horaire pen que tant ur bet ni an chemin, mais sur wal oe avait plija dur en dut, a Marseille ma be tapet avait médecine ou ur bed a hygiène. Bombard hag ur zoumari deus ur mem kavel. Ur bombard deus hag ur broioù krechte aveini hag ur rechnos aveite. Ar dro-mor Mediterranée, toch bro Pers pe bro Egypt, marse 2000 pe 3000 bleso. Ur palne zo anval. Rein inour d'ar sevenadur engounel d'or sevenadur divlas. el mende bremañ.